Peskizadór Google Indonézia durante períodu tinan 2023 to'o 2024, utilizadór millaun rua resin iha Timor-Leste utiliza aplikasaun neen. Reprezentante Google Sudeste Aziátiku Jakarta aprezenta dadus iha Timor-Leste nian katak utilizadór billaun rua mak uza aplikasaun ne'e mak hanesan Play Store, Gmail, Google, Google Map, Chrome no YouTube. Maske populasaun iha Timor-Leste iha millaun ida resin de'it, maibé bazeia ba rezultadu peskiza ne'e, metade husi populasaun uza telemovel rua ba leten. Tanba ne'e tuir peskizadór husi Google Jakarta iha períodu tinan 2024, iha Insight Digital Snapshot hatudu ema 740,000 resin pontu haat, ekivale ho pursentu 54.2 husi metade populasaun millaun 1.37 timoroan mak konekta ba internet. Númeru ne'e aprezenta produtu doméstiku brutu ho dolar billaun 2.2 husi númeru movel selulár ne'ebé mak esklui konekta ba IoT husi populasaun ne'ebé mak utiliza dijitál ho totál millaun resin, ekivale ho pursentu 100.1. Dadus ne'e mós hatudu net nasionál ba rendimentu per kapita ho dolar 400 resin, husi parte movel selulár ba koneksaun velosidade internet ho 3G, 4G no 5G, ho persentajen 39.6. Lamberto da Silva, GMN.